Non malom arve kejang kachemitme pin ajok Hamren ahavar lang kethe pura rat atum kesung kachetong nang. MAC Surya Rongphar aphan karcho amei kepaman pon. Neli birta thanbang Sondro Sing Rongpi. Aphrangsi Biswanath Karbi Live kelangver kachinghon arat do-an aphan kardom nangpajir-iklo, kardom. Tangte pini arsikjit lapen sodak abirta non angton pen arju-ik tha. Non malom arve kejang kachemitme pin ajok Hamren ahavar lang kethe pura rat atum kesung kachetong nang. Nijang Karbi Anglong Hamren arongsopi non malom arve kejang kachemitme pin ajok lang kethe hem rit lang kanglum pen rat atum kesung kachetong nang. Lasonsi Bhelapara, Satgaon, Rongkuroi, Hanlokrok, Longbui, Lotumari, Hongkram, Tumpreng lapen Taradubi ahavar lang kanglum pen ajok rat atum kesung chetong nangkoklo. Pinpur me nonpu arni anta arve kehamji aphan thangnat ta puthekthe pin ansi do. Laso ajok hadak arat atum choklem chodam kedo kethak osomar lo kacharli ahem kedun pen chenglok keso ke-un-e anparta keduk kelak arat atum kecho longle kejun longle ajok penang an kesung chetong nangkoklo. Lasi kesung kepho arat aphan non amat Hanlokrok lamp ahin pen kerap asang ron ponbomlo sita non anta arve kejang kehamhedet ajok Hamren ahavar arat atum kesung hangjo asonsi thekponlong. Nijang Karbi Anglong Hamren pen Bronson Terang report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini adunthu abirta non puthot angton pen lang-ik tha. MAC Surya Rongphar aphan karcho amei kepaman pon. Lakhai 21 Borjan constituency MAC Surya Rongphar aphan karcho amei kepaman pon. Patumi Vosik achiklo niphai 17 arni Lakhai 21 Borjan constituency keparlo Hidipi Sericulture asai hem along Borjan Mandal Committee atum pen chepatirpi ponsi Borjan MAC Surya Rongphar aphan karcho pon amei paman pon. Borjan Mandal Committee meiphu Sonaram Singnar pen kechari pon amei along Borjan MAC Surya Rongphar, Longki Timung atum pen chenglok BJP Morcha along klem atum lapen BJP along klem rapet abangphu abangphi atum chetongdun. MAC Surya Rongphar pen kaningje pon ke, Borjan arat atum aphan non kevangji MP election aphrang Borjan along kechengsi tovar si klem paphrangpo. Lapen neliphan vote nangkipi a polling station adim along aphan ansitame kelang kepachetangji puta ningje pon. Lasi election aphrang rat atum aphan lamchak kipi ason an nangpapleng pipo pusi lam paklang ponthu. Borjan arat aphan lapen itum Mondol Committee, dak Mosong Mondol along kachera bom ko isi nerkep morcha do, Mahila Morcha pen chenglok kaprek kaprek morcha do, alangtum keklem kachepaduk do aphan choro pajirlo, ning klong pen. Anparta me labangso keklem kedam along nangkacherap dun thu itum District Committee pen nangtoidun Vice President Roland Killing do, lapen hala Jiwan Chandra Pathak, lapen hala Silpi Sering, alangtum kado ta chepaduk dunlo. Lalo lasi la anparta me rat party along kedo pen angtan rat atum nangchetudun, ning nangchethe atum, BJP party aphan ning chethe dolo, lapen anparta neliphan ta ning nangchethe dolo. Labangso ajok si alang labangso pini laso result atum longlo kehai, mudam lo lipote dak MAC kehai a report ke first time lo, mane 70 pen abat kelong ke alam delo. Kaprek kaprek longbom lahai po, mate MAC kehai, so margin ma ke highest ke la non helang ke alam delo. Ba phit tame mohen atum a president kini asonsi atum ko-an ma kelong nangji kehai nangji adim abang long confident abang sabo ningduk dolo. Lasi mo alang president kini asonsi neta puthot puli ko alangtum kopi apot ma candidate aphan ning dokde pulo ma, BJP aphan ning dokde ma, ma tangte hadak local committee a president secretary aphan ning dokde ma. Halabangso alamthe abang itum puthot dam, pusi adu dam ko rat aphan. Kopi pusi nangtum, nelitum ahut nangpipedetlo. Pura bangsi charju nangkokpo. Te, kopen pulo ingkoi ra throk rembet ke lamso lang kali. Lalo. Ako laso pen, isi langdamlo pu pun tame ako, ning kethe dam ni abangke lahelo chu kedamtang MLA election ahut ke kerem la-an sose rem lang halahai di abangke. Non batai abangke hadak musul ke single digit ko do, ma double digit anchot do puta. Non batai abangke pharo kelong pensi kelong dun dolo. Kerem kerem dolo ta pharo si longlo pu langdamlo li pu tangte hadak nangchingthur dolo labangso a-record pen abangke. Lahailo lasi, kevang hilang arni abangke, chokche kelele de manta chepakeng nangpo, ako pen pulo, chingthur avarsai, development akam. Lalo ke-ongdung neli aphrang aphrang ta pubomlo je Borjan along abangke ijun alang pen tovar ave. Tovar ave pu la tovar kedo, keleng jam, ho kedo elo. Ta non ason ave cheng, cheleng mo. Lasi halahai tovar mukha abang. Arve le jang non, arni le so non, na ningkreng non, barlo non cheleng phun na tovar keselamji aphan abangke, ta kechengsi, neliphan arpu te tam arpulo, lasi neli klem ponpo, lalo chechak ating klem ponpo, lalo lapen tumi het nelitum joint parliamentary meeting dolo, bang kore throk MAC, MLA bang kli lapen MP. Nelitum amei dolo, se laso amei ahut si Assam Chief Minister alang ne phone nanglo, speaker along si parju hamlo kado, EM kopi arpu ma koran the adun ta speculation do, ta bonta lake CM si pek ponji pusi labang chipure the, atumi amei nelitum joint parliamentary meeting along, CM aphan ingvailo, lake itum Team Karbi Anglong leader Doctor Tuliram Ronghang lo, laso pen thu, speaker arpu aphan ingvai ponlo, lake la Raju Tisso aphan si ingvai ponlo. Lalo nang si la ingkoi arni simi dengpo, so simi denglo li pute alangtum arpu chedengpo, chedenglo pute laso aphi CM si EM aphan ingvai ponji. Lasi kopi kopuson ma ko, komat tong EM longji ta chinine, komat kopi arpu longji ta chinine. Lake CM aphuthak si nelitum ukang vetlo. Chom la Borjan, 21 nong Borjan pen nelitum kadokave, nelitum mondol Kerenbudi pen chenglok, nelitum along under Morcha nerkep do, laso angbong pen Borjan angkang 64 PS do, laso pen angbong dak Borjan angkang BJP aphan kekroi arat atum do, korte lapen nelitum alangtum chepiluk, alangtum keklem kebor-i, laso ini si nelitum dak Borjan pen kenono batai, nelitum hai pen bakalo, laso ateng pensi nelitum BJP pen laso itum akai Surjya Rongphar aphan dak Borjan, 21 nong Borjan alangphan hai pemeka pensi nelitum alangphan dak Borjan hai. Haidet pen ason ason keklemji kedamji abang nelitum MAC pen chingvai sar, chedon sar, lapen party pen chingki chingvai si nelitum ajar akam kami klemji. Sir, nangli pom het mei along nanglitum kedo tame nangli ningjelo lasi la jasemet pet la inglong aso akhei nanglitum la long pon oida lasi labangso aphuthak nanglitum pi puji sir. To lake lalo, mane la Karbi area, nelitum BJP pen long oida la ningjelo. Lake ahok lake, mena atum ke ining arlo alam chepharai theke, ining arlo alam chemathai the, nelitum ladak klembom dambom chepatura pet pusitame, anuttin akorte anuttin ingjir bonta aning kopine, aning kopisi kematha ne labang nelitum ta chinine. La, sitame dol suke keklem chepaduk rinti lo, sitame non result abang ke, la Karbi area polling kor throk ne tum ke labang nelitum BJP remdetlo. Sitame alanglitum keklem chepaduk pen ke-un-e lone, mate alanglitum akaprek, alangtum aning arlo kematha kedo-lang ne labang chinilo, sitame nelitum Karbi area polling kor throk nelitum BJP pen remdetlo. Ate nelitum kedamtang ningkan along bas sitame thekponlonglo je kerem a-polling along abang ke development ba lason kachingthur asai amo abang pipedet pi asonsi thekponlonglo. Ate non aphrang sitame nangtum asonsi klemponji ma? Kali, labang ke, labang ke kedamtang abang neli chinine, sitame non ke abang kelang abang ke ahok lo. Nelitum la ining yang ke ining siksak si nelitum sitame neli nangkok sitame la non long kor throk a-PS kerem ding sitame nelitum dak pen sitoidun MAC alang RD Tojok, lasi alangli tame halaso remdet apot ne dak development pipe, hala dak polling ne remdet apot ne lason government abostu pipe, lason abang ke nelitum mathathe, MAC ta mathathe, lasi hala keremdet adim sitame nelitum un-an abang pachingthurji aphan tovar pen chenglok ring lapen government abostu ason ason kopi ma nangkele, hala atum aphan ta nelitum bat ponpepin pensi alangtum aphan tame jitu niki kehai a-PS apharman ateng, hala dak tame nelitum lasonsi langponji, lasonsi nelitum klemji. Non la MP election tame nangliji dokdoklo, lasi la kerem adim along an nanglitum kopi klemponsi nanglitum la nanglitum la keklem ponji. Mangke nelitum ako non ahok non nangtum karju non ningkan sira chitim avelo. Sitame la keremji a, keremdet a PS along kami, pada local committee president secretary do, party keklem a-leader atum do, halatum pen chingvai chethan, chingki chingumpo, non kevangji MP abangke, non remdet pusitame non kevangji MP election abangke lake, halaso polling kerem an polling tame, nelitum mesen pen pahai dunji, athe haladak non labangso MP abangke, la leader tame nelitum, mena an aphan lang pen, ma aphan si non batai ke labangso election ahut, leader aso polling pen kehokji ma nelitum labang chingvai sa, chethan sa pensi langpo. Lasi kevangji laso MP tame, kerem a-polling tame non batai abang nelitum ke, la kevangji MP abangke remde. Nelitum chingvai sa chingki than penpo, ako an si pame dui. Karbi Anglong Manja pen Momita Timungpi lapen Japralangso pen Augustine Rongphar report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini prime time abirta la-an pensi kangton-iklo. Kadokave aphanta kurvangthu lapen dome thakme.